Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, kembali dan selalu segala puji terhatur ke hadirat Allah yang kembali memanjangkan umur kita seberataan, melimpahkan kesehatan, keafiatan, sehingga di malam Rabu ini kembali melanjutkan kegiatan majlis ilmu yang harapan kita, cita-cita kita, mudah-mudahan kegiatan majlis ini membawa kita kepada keridhaan Allah, membawa kita seberataan kepada kecintaan pada baginda Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Kitab Hadits Arba'in Nawawi kita pertemuan terakhir sampai kepada hadits yang ke-26. Al-haditsus sadis wal ishrun, yang berbunyi, kita ulang, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu sulama minan nas alaihi sadaqah, kulla yaumin tatlu fihi syamsu, ta'dilu baina itsnaini sadaqah, wa tu'inur rajula fi dabbatihi, wa tu'inur rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alaiha aw tarfa'u lahu 'alaiha mata'ahu sadaqah, wal kalimatut thayyibatu sadaqah, wa bi kulli khatwatin tamshiha ila shalati sadaqah, wa tumitul adha 'anit tariq sadaqah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Hadis ke-26 diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau bercerita bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiap-tiap sendi di tubuh manusia ada sedekah yang harus dikeluarkan. Tiap-tiap persendian tubuh manusia ada sedekah yang harus dikeluarkan. Tiap hari saat terbit matahari. Dijelaskan pertemuan terakhir, arti kata sulama adalah mafasil. Apa itu mafasil? Persendian-persendian awak atau tubuh. Batang tubuh manusia terdiri dari darah, daging, urat, otot, dan yang paling utama yang menopang seberataan dari daging, otot, urat, yang menopangnya adalah tulang. Awak kita nih, rangkaian tubuh manusia, begitu pula binatang. Ada tulang belulang yang menjadi tonggak untuk batang tubuh kita sebagai manusia. Tulang tadilah dibalut dengan otot-otot, daging, darah, urat-urat, dan sebagainya. Yang menopang sabarataan adalah tulang. Berbicara tentang tulang atau azmun dalam bahasa Arab, mekanisme tulang belulang awak manusia itu ada persendian. Ada sendi-sendi disebut mifsal atau mafasil jamaknya. Atau bahasa lain sulama. Fungsi dari persendian agar batang tubuh kawa bergerak leluasa, jar ulun semalam. Bertemunya antar tulang yang satu dan yang lain itu adalah mifsal atau sendi. Ambil sabuting contoh dari awak manusia, jar ulun, jari jemari. Ada berapa mifsal di jari jemari tangan itu? Ada berapa persendian? Jempol ada dua, dari pangkal bawah dan tengah, sehingga kawa begarak jempol bawahnya lawan bagian tengahnya. Dua sudah. Telunjuk ada berapa? Tiga. Batang bawah, pangkalnya, di tengah dan di ujung. Jari tengah tiga jua. Jari selanjutnya tiga jua. Kelingking pun tiga. Ini karena ada mifsal, ada sendi-sendi, jari jemari kawa mengacak, kawa beraktivitas, kawa maambil sesuatu tanpa menjatuhkannya, kawa maangkat HP, kawa maangkat mic, kawa mengacak gas kendaraan, kawa mengorek hidung, kawa membuangi daging-daging yang sangkut di gigi-gigi, maingkuti tusuk lidi, kawa maingkuti parang betetabas, kawa manurih mengacak alat turihan, kawa maangkat gatah, kawa mananam banih, dan aktivitas lainnya nang kita gawi sadar atau kada sadar, itu barakat adanya persendian tadi. Bahkan dari batang tubuh manusia, sistem persendian ini banyak alat-alat berat terinspirasi. Ekskavator itu terinspirasi dari awak manusia yang mana ada mifsalnya, ada persendiannya, lalu mengaruk, kawa maangkat, dipindah lagi. Ada mifsalnya atau ada persendiannya yang itu menjadi sabab kawa bergerak leluasa. Yang kalau kita renungkan lagi, seandainya Allah bakahandak menciptakan manusia, jari jemari itu tulangnya basambung barataan, kadada persendian. Jaka Allah handak, kawa aja. Bagaimana bayangan kita seandainya kaya itu faktanya? Jari jemari tangan ja tulang aja tuh, lurus, kadada persendian nang kita sebut tadi, jempolnya, telunjuknya, jari tengahnya, jari manisnya, kelingkingnya, lurus berataan. Kayapa ngalihnya kita bagawian? Kayapa ngalihnya pian memuruk baju? Kayapa ngalihnya pian memuruk kupiah? Kayapa ngalihnya besikat gigi? Dan aktivitas ratusan yang kita gawi sadar atau kada sadar terbantu gara-gara adanya persendian. Hanyar nang jari jemari tangan kita bahas. Nang jumlahnya berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14. Belum lagi yang di sini-sininya nih. Ada lagi tulang sehingga kawa nang kaya ini. Belum pangkal bawahnya lagi, kawa kaya ini bepulas. Coba lurus ja besambung, kadada persendian, kaya apa? Belum lagi di sini siku, ada di sini mifsal lagi. Belum di bahu, dan lebih fleksibel daripada nang di siku di bahu tuh. Kalau di siku batasnya kaya ini aja. Tapi yang di bahu persendiannya lebih fleksibel, kawa beputar. Kada nang satu dua arah aja. Belum lagi kena bicara bagian pinggang, bagian tulang belakang, yang di situ kawa kita bebengkok, kawa belurus, menyesuaikan keadaan apa nang disandari, apa nang dirabahi. Belum lagi tulang leher sampai bertemu kepada tengkorak di kepala, bagian tulang kepala. Kayapa fleksibelnya kawa kepala nang kaya ini. Bayangkan kalau kaku kada begarak, Allah bakahandak menciptakan kaitu awak manusia. Barataan manusia kaku begarak kaya ini. Apa nang ngalih dalam aktivitas nang sudah biasa kita gawi, bakandaraan ngalih. Urang menitit di urang, titit. Saawakan. Ada di sini persendian, kawa menoleh, awak tetap hadap ke muka. Kawa meningadah, kawa betunduk, kawa meherengakan, lagi bekendaraan, ada batang pohon, kawa mehindar, meliungakan, awak tetap aja. Berkat ada sendi di leher. Belum lagi, semalam kada sempat ulun beri contoh. Apa? Nih, rahang. Ada jua persendian rahang. Coba kalau kadada sendinya nih pian, rahang tuh kada kawa dinganga-ngangaakan. Kayapa makan? Kaya ini ya. Buat nasi. Kada kawa. Seandainya atau kadada di sini sendinya kiri kanan nih. Belum kalau berbicara ototnya lagi nang kuat sehingga kawa mengantup membuka. Luar biasa nikmat rahang itu, syukuri. Hari-hari bapandir kalau kadada rahang kada kawa kantup-kantup pian bapandir. Coba pang bapandir, cobai rahang kada begarak. Aku handak ke jalan. Nih, kada begarak rahang. Aku handak ke asal. Pasti tegarak ujungnya. Demi menimbulkan huruf-huruf tertentu. Huruf P harus mengantup, ba mengantup. Fungsi rahang itu luar biasa dan rahang bagian dari sendi nang kita bahas di hadits ke-26, sulama. Belum lagi batis pulang, jari jemari batis. Ada jua sendi-sendi per jarinya. Coba kalau kadada sendinya, ngalih pakai sandal swallow. Kita mengapit. Jari jemari batis banyak fungsinya. Belum lagi mata kaki. Coba batis pian tuh tulang wara, kada kawa nang kaitu-kaitu. Kayapa nyepak bola? Kayapa menjajak gas? Kayapa ganti gigi? Kayapa main kopling lawan gas? Kayapa menjajak rem? Ada sendi di pangkal mata kakinya. Iya kada? Coba mun karas kajung wara, ngalihnya pian bemobil. Ngalihnya ganti gigi, amun metik nyaman. Mencungkil gigi laki kadang, ah, cungkil andak dulu. Kayapa kalau kadada mifsal di situ? Kalau kadada sulama, kadada persendian. Artinya awak kita ni pun amun direnung-renungi itu nikmatnya ganal, khususnya persendian tulang tadi. Batang paha, pangkal paha tuh, ada jua mifsalnya. Bahkan di kitab sini disebut, وقد ورد أنها 360 مفصلا. Disebut ada satu riwayat, dan riwayat ini sahih. Awak manusia ini persendian itu jumlahnya ada 360 sendi. Yang halus, yang ganal. Kalau dihitungi anatomi tubuh itu, setiap pertemuan tulang itu jumlahnya 360 ada persendiannya. Dan itu berfungsi berataan. Kurang lebih jumlah hari dalam setahun. Lalu kembali kepada hadis tadi, ujar Nabi, tiap persendian dari manusia ada sedekah yang harus dikeluarkan. Artinya, kalau tiap sendi itu jumlahnya 360, kita wajib mengeluarkan sedekah senilai 360 sendi saban hari. Sebagian ulama mengatakan ini lil istihbab. Keharusan sedekah sini dalam bentuk sunnah, ditekankan, kada wajib. Tiap persendian awak manusia ada sedekah yang harus dikeluarkan tiap hari tatkala matahari terbit. Terulang saban hari itu keharusan untuk mengeluarkan sedekah tadi. Lalu Nabi melanjutakan, "Kulla yaumin tatlu fihi syamsu," ujar Nabi, "ta'dilu baina itsnaini sadaqah." Nah, sedekah-sedekah tadi kada sebatas harta aja untuk manabusi saban hari nikmat akan persendian. Kan seakan-akan Nabi tabusi nikmat persendian saban hari tiap matahari terbit. Ada yang harus ikam tabusi nikmat daripada persendian di awak ikam. Apa, dengan apa menabusinya? Dengan sedekah kaya apa? Dijelaskan oleh Nabi, "Ta'dilu baina itsnaini sadaqah." Pada saat ikam maakurakan antara dua orang, ta'dil ay tuslihu. Pada saat ikam maakurakan, mandamaiakan dua orang mutakhasiman nang saling bacakut, ikam damaiakan inya, itu pahala sedekah, ujar Nabi. Dapat sedekah sudah. Terpenuhi tadi nang keharusan kita manabus nikmat sendi itu dengan sekedar mandamaiakan orang bakalahi. Tu'inur rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alaiha au tarfa'u lahu 'alaiha mata'ahu sadaqah. Dicontohkan lagi oleh Nabi contoh sedekah manabusi nikmat sendi yang lain. Apa contohnya? Saat ikam membantu seseorang untuk menunggangi tunggangannya, kemudian ikam angkat inya sehingga kawa menunggangi tunggangannya tersebut, atau sekedar meangkatakan barang nang di tanah untuk dibawa oleh tunggangannya, itu pun sedekah. Kayapa maksudnya? Bahari itu ada kuda, ada onta. Ada beberapa orang nang postur tubuhnya halus, amun handak menunggangi kuda ke atas harus dibantu. Setidaknya maingkutiakan kudanya supaya pas inya mencoba naik, kuda kada bajalan, kada gugur. Ujar Nabi, ketika ikam membantu seseorang menunggangi tunggangannya, anggap kuda. Ketika ikam membantu orang menunggangi kuda, ikam angkatakan kah atau ikam ingkutiakan kudanya, itu pun dapat pahala sedekah. Atau ketika orang yang ikam bantu sudah naik di kuda, kada ingat maangkat barangnya, barangnya masih di tanah, ikam angkatakan, andakakan di atas kudanya, itu pun sedekah. Kada sebatas duit untuk menebus keharusan sedekah atas nikmat persendian awak tadi. Wal kalimatut thayyibatu sadaqah. Kalimat atau ucapan nang bagus itu pun sedekah jua, jar Nabi. Bertutur kata nang baik lawan urang, baakhlak dalam bapandir lawan urang tuha, dapat jua pahala sedekah. Tatabusi pulang keharusan menyedekahi nikmat daripada persendian. Bapandir lawan urang batata bagus pun inggih, dapat pahala sedekah. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila sholati sadaqah. Tiap langkah nang ikam langkahakan untuk menggawi sembahyang, itu pun sedekah. Langkah batis menuju langgar, langkah batis menuju masjid untuk sembahyang, tiap langkah itu pun dicatat sedekah. Tatabusi jua dengan langkah ikam ka langgar saban hari, keharusan bersedekah karena adanya nikmat persendian di awak. Wa tumitul adza, wa tumitul adza 'anit thariqi sadaqah. Ikam memungut sampah atau sesuatu nang mengganggu di jalan, ikam pungut, ikam geser, ikam buang, sehingga jalan kada terganggu, itu pun sedekah, ujar Nabi. Jadi maksud hadits ke-26, pertama, Rasulullah manyampaiakan ujar sidin, tiap parsendian awak manusia itu ada sedekah yang harus dibayar saban hari. Saban hari tiap terbit matahari itu, nikmat persendian di batang tubuh kita tuh harus ditabus dengan sedekah. Tapi ujar ulama, bentuk keharusan bersedekah di sini ala sabilil istihbab, bukan yang wajib. Tapi keharusan yang sifatnya sekedar ditekankan. Artinya, seandainya pian kada menggawi hal-hal tadi pun, ketika matahari sudah terbit seharian kada tegawi hal-hal nang sifatnya dapat pahala sedekah, kada berarti dosa. Hanya saja kurang lengkap. Contohnya, terbit matahari pagi, pian di rumah wara, kada menggawi hal-hal nang dicontohkan tadi. Apakah pian dosa? Kada dosa, jar ulama. Bentuk penekanan sedekah di sini maksud Nabi ala sabilil istihbab, keharusan nang dianjurkan. Tapi kalau kada tegawi pun kada dosa. Tapi kada bagus. Sama halnya kita kada mensyukuri nikmat persendian. Sedangkan pian sudah paham tadi, nikmat persendian di awak tu luar biasa. Nikmat sendi itu luar biasa, sudah paham pian. Jaka kadada persendian di awak, lucut banar beraktivitas. Artinya harus sadar jua, setidaknya aku menggawi hal-hal menjadi penebus akan keharusan sedekah gara-gara nikmat persendian di awak. Lalu jar Nabi, sedekah di situ kada sebatas duit. Ikam mendamaikan urang bakalahi bedua, sedekah itu sudah. Ikam bantu urang manunggangi kudanya atau maangkatakan barangnya ke atas kudanya, sedekah. Ikam bertutur kata yang baik saat bergaul, dapat sedekah jua pahala. Ikam melangkah menuju salat, baik langgar, masjid, dan yang lain, tujuan langkah ikam gasan sembahyang, sedekah jua. Bahkan nang terakhir, ujar Nabi, ketika ikam memungut sampah atau benda yang mengganggu di jalanan, ikam kitarakan. Tahu kitarakan lah? Pinggirakan. Itu pun pahala sedekah. Membuangi. Kira-kira paham dah? Nah, hanyar kita membacai di dalam syarah keutamaan-keutamaan amal-amal nang disebut Nabi tadi. Mendamaikan dua orang pahalanya sedekah. Apa keutamaan di balik mendamaikan dua orang selain sekedar dianggap itu sedekah? Dengarkan. Keutamaan mendamaikan urang nang becakut, salah satunya diriwayatkan anil Hasan radhiyallahu ta'ala anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Afdalun nas indallahi yaumal qiyamah al-muslihuna bainan nas." Ada hadis diriwayatkan dalam Al-Futuhatul Wahbiyah, diikhraj oleh Abu Dawud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, paling afdalnya manusia di sisi Allah hari kiamat adalah orang-orang yang mendamaikan pertikaian antar manusia. Urang nang mandamaiakan urang bakalahian, itu paling afdalnya manusia hari kiamat. Ada urang bakalahi, inya mendamaikan. Kayapa caranya supaya kada bahantam? Lebih-lebih kalau pertikaian tadi bukan antar per orang, antar suku. Sebagaimana dahulu di Hadramut banyak kabilah A dan kabilah B bacakut, bebunuhan. Para habaib nang melerai, Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas melerai banyak kabilah nang saling perang, bedamai. Kayapa sidin melerainya? Bukan lawan muntung aja kadang, kadang dengan harta. Sabab pertikaian barabut harta, sidin gantiakan. Nah, jangan lagi bekelahi, ini gantiannya. Nah, ikam gantiannya. Berdamai antar suku. Gara-gara berdamai, lalu mau kawin silang antar anak-anak mereka. Orang nang mendamaikan hal-hal nang kaya ini paling afdol manusia hari kiamat. Artinya, amun diambil paham terbaliknya, mafhum mukhalafahnya, orang nang paling hina hari kiamat nang katuju mengadu domba. Karena lawan dari mendamaikan adalah mengadu domba. Makanya dalam hadis jar Nabi, "La yadkhulul jannata al-qattat, ay an-nammam." Orang nang hobi maadu urang lain, maadu domba, kada masuk surga. Sabaliknya, orang nang katuju mendamaikan pertikaian urang, itu paling afdol manusia hari kiamat. Amun wahini, ada kakanakan bakalahi, dagup, "Ikam nang salah, ikam badahulu, abahku polisi," jar. Dagup bakalahian manangis. "Kasih, kasih," jar kita. Ini bahaya nang kaya ini nih. Katuju menonton orang bakalahi. Direkam pulang, "Oh, viral nih, viral nih." Viral. Bahlul ini. Betetunjulan lo kanakannya, "Oh, ikam dulu, ikam," jar. Kada wani pang menempeleng langsung kadang, pandirnya aja dulu. "Oh, ikam tunjul." Wah, tunjul bak seikung badahulu, mulai takup, takup nang tuha malihatakan. Wah, rami nih jar nang tuha. Direkam video pulang, olah status WA, bahlul. Jangan dibiasakan gitu. Mun nang bakalahi kanakan, biasakan lerainya. Jangan lagi, jangan lagi. Apa gerang masalah ikam bedua nih? Anu, gulaan ulun diambilnya, tukarakan gulaan. Nah, gasan ikam, abih bakalahi. Maaflah, jar sidin. Kanakan tuh kaya itu nyamannya. Mun bah bakalahi, bah bakalahi, lakas bemaafan inya. Kanakan tuh. Tapi amun urang tuha, 5 tahun kada bataguran kadang. Naudzubillah, mun bakalahi. Naudzubillah. Al-alad al-khasim. Abghadur rijal ilallah al-alad al-khasim, jar Nabi. Laki-laki nang paling dibenci oleh Allah Ta'ala adalah nang paling katuju bamusuhan. Kalau bamusuhan, alad. Talalu banar kalau sudah bamusuhan lawan urang, manyambati, kada mau bamaafan. Tu urang paling dibenci oleh Allah nang kaya itu. Kada mau baakuran, dibujuki ampihan sudah ikam bakalahian, bataguran ai sudah. Kada, inya salah. Bungul banar. Masalahnya sepele kadang. Apa? Rambutan inya contohnya pohonnya ka tanah urang. Lalu guguran daun contohnya nih. Sarik tersinggung nang tetangga, bakalahi bacakut, basasambatan, lalu terpicu masalah lain pun bahantup-hantupan. Ikam takukut tanahku gara-gara tadi daun wara gugur. Didamaikan oleh urang, kada handak. Dasar pangaras ngitu, mahir kena, mun aku maafnya kaitu pulang. Ini hati-hati alasan kaitu. Banyak nang baalasan kaitu. Amun aku minta maafnya kada ampih-ampihnya, mahir kena. Kada usah aku minta maaf. Baampik setan. Top jar setan, my brother. Jangan diulah alasan ngitu. Minta maaf, selesai. Ketika pian melawan nafsu pian untuk meminta maaf lebih dahulu, pian mulia di sisi Allah. Tapi masalahnya kadang kita ni emosi. Setan pulang anu membisiki, "Jangan minta maaf, beh. Ikam randah minta maaf. Papalalui ikam ni. Tatak ulah kalung," setan. Beh, bungul. Beh, randah ikam, hina minta maaf bedulu, jar setan. Paraya. Inya mun ikam minta maaf tatap ai kaya itu jua, paraya ikam. Harga diri, Bang. Harga diri, jar setan. Iih lah, jar seikung ni. Bungul. Kada belajar di majelis. Kada rancak hatinya tu mendangar papadahan. Ujar Nabi, "Abghadur rijal ilallah al-alad al-khasim." Laki-laki nang paling dimurkai, kada dikatujui oleh Allah Ta'ala, yang paling ngalih kalau sudah bamusuhan lawan urang. Kayapa paling ngalih, Bib? Dimintai maaf kada mau, manyanyambat. Ini bamusuh A lawan B nih. B bamusuh lawan A. Al-alad al-khasim gambarannya ketika A dan B bamusuh, B ini bacari kawan untuk sama-sama musuhi A. Kada maunya sorangan. Kayapa caranya urang barataan, si C, si D, si E, si F, si Z barataan benci lawan A. Lalu menyebar fitnah, kisah A ni buruk, A ni jangan dikawani, inya bungul si A tuh. Inya tuh kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nyamun bakantut bau, ikam gin. Itu al-alat al-khasim. Kalau sudah bamusuh, bacari kawan agar urang memusuhi yang dimusuhinya jua. Naudzubillah, kada baik nang itu. Jangan dimakhirakan. Pian mendangar, pian balajar sudah, afdalun nas indallah al-muslihun bainan nas. Paling afdal manusia hari kiamat yang banyak mendamaikan urang. Sabaliknya, orang nang katuju mengadu domba tu urang nang kada masuk sorga. Artinya, ketika pian sebagai pelaku yang lagi bertikai, ketika dimintai damai, lakasi damai. Karena di hadis lain jar Nabi, orang nang paling dibenci oleh Allah Ta'ala, nang paling ngalih ketika bemusuhan. Kira-kira kadada pang buhan pian nang itulah, nang kada bataguran sampai 2 tahun. Jangan ada nang kaya itu. Lawan nafsu sombong pian, minta maaf tu lawan. Jangan maulah alasan mahir kena, munnya aku minta maaf kaitu ai tetap. Aku ni memberi pelajaran, jadi kada handak minta maaf. Itu tipu daya setan. Nah, mau nang kaya itu. Atau pulang merasa, kalau ulun minta maaf, harga diri, harga diri ulun tinggi. Bah, mun bakantut bau jua harus pada harga diri tinggi. Nah, ini al-islah bainan nas. Bahkan di sini disebut, qila inna Jibril alaihissalam tamanna an yakuna fil ardi yasqil ma wa yuslih bainal muslimin. Malaikat Jibril alaihissalam, pimpinan malaikat, sangat baharap, artinya mahayal malaikat Jibril handak menjadi penduduk bumi kaya kita. Lalu ketika inya menghayal jadi penduduk bumi, apa nang dikahandaki posisinya oleh malaikat Jibril? Yasqil ma. Yang pertama, memberi minuman pada orang banyak. Mempermudah orang lain menikmati banyu bersih. Kahandak malaikat Jibril nih. Artinya itu afdal amal. Yang kedua, yuslih bainal muslimin. Seandainya jar malaikat Jibril, aku kawa kaya manusia hidup di bumi, yang pertama nang digawi akan membantu urusan banyu untuk orang banyak. Malah sumur atau kayapa, yang penting yasqil ma, menjalurkan banyu pada orang banyak. Amal nang luar biasa, sampai malaikat Jibril bakahandak kaya itu. Jakanya bisa kaya manusia, kawa jadi manusia. Yang kedua nang dihandaki banar oleh malaikat Jibril, menjadi orang nang mendamaikan pertikaian antar orang-orang Islam sasama Islam. Menjadi orang nang berposisikan pendamai antara muslim sesama muslim nang bacakut. Kanapa malaikat Jibril mahayal kaya itu? Jakanya kawa jadi manusia bakahandak kaya itu sidin, karena sidin tahu ini amal di sisi Allah luar biasa. Makanya kalau pian membaca kisah salaf, salaf itu katuju pertama yasqil ma, memfasilitasi tampat minum urang banyak. Termasuk Sayyidina Al-Imam Fakhrul Wujud Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim. Al-Imam Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim sana di Inat, Hadramut, termasuk manakib sidin, sidin itu tiap malam bajalan batis sampai kota Tarim. Apa nang digawi? Nang digawi sidin, banyu-banyu nang tempat meminum binatang nang habis diisi sidin tiap pinggir jalan. Sehingga isuk siap untuk diminum sudah. Kenapa sidin gitu? Karena sidin tahu nih amal dekat di sisi Allah. Yang kedua tadi, mendamaikan kaum nang saling bakalahian. Itu luar biasa, mendamaikan orang bakalahi. Jangan tadi himung ketika ada orang bakalahi. Lajui, lajui. Muhanya tampar. Seledeng, seledeng. Mongol dia. Mak jadi apa orang nang kaya itu? Menikmati pertikaian orang lain. Naudzubillah. Ada nang mendamaikan, jangan lihatakan, lihatakan rami jar. Bahlul banar mengucap nang gitu tuh. Nah, ini keutamaan al-islah bainan nas. Kemudian ada nang penting lagi, yang terakhir, ujar Nabi, tumitul adza anit thariq sadaqah. Ketika ikam membuang ratik atau sampah atau apapun yang sifatnya mengganggu di tengah jalan orang banyak, itu ikam dapat pahala sedekah. Ada batu di tengah jalan, ada batu di tengah jalan, ganal, entah pecahan gugur dari truk kah dan yang lain, yang seandainya orang bakandaraan kena batu tu bisa rabah. Pian kitarakan, pian lewat di jalan yang sama. Jalan tu lain jalan rumah pian, pian ni musafir jua contohnya. Ada batu, pian liung aja, tinggalakan. Basatup, kitarakan batu tadi. Ini keutamaan imatatul adza anit thariq luar biasa. Membuang gangguan sesuatu di tengah jalan agar orang nyaman dalam berkendara, itu pahalanya ganal. Kita dengarkan di sini. Di sini disebut, waqad ruwiya anna rajulan ra'a ghusna syaukin fit tariq fanahhahu ay azalahu fasyakarallahu lahu dzalik faghufira lahu. Ini dalam riwayat Bukhari, riwayat Sayyidina Abi Hurairah. Ada di dalam Sahih Al-Bukhari dikisahkan seorang lelaki ketika berjalan, inya lihat ada duri di tengah jalan. Ada batang berduri, ghusna syaukin, ada batang nang berduri-duri. Batang apa kalau di sini tuh? Ada durinya, batang panjang ada duri-durinya tuh. Di tengah jalan dilihatnya. Fanahhahu. Kemudian inya pinggirakan dari jalanan. Kayak itu aja nang digawinya. Dilihatnya ada batang berduri, dipinggirakannya. Sabab itu Allah terima amalnya dan dosanya diampuni oleh Allah. Sabab ngitu aja. Belum lagi di sini disebut, An Abi Barzah radhiyallahu ta'ala anhu qal, qultu ya Nabi Allah, allimni syai'an antafi'u bihi. Qala, azilil adza an tariqil muslimin. Abu Barzah berkata, suatu hari aku berkata kepada Rasulullah, "Wahai Nabi Allah, ajarkan ulun sesuatu nang aku bisa mengambil kemanfaatannya." Dijawab oleh Nabi, "Hilangkanlah gangguan apapun dari jalan yang dipakai oleh orang-orang muslimin." Artinya, ada sesuatu yang mengganggu di jalan, ikam barasihi. Itu suruhan Nabi. Contoh, angin ribut. Ada pohon rabah tengah jalan. "Ah, aku kawa ai maliung ja bakandaraan." Lihatakan, mahadang nang lain aja membersihi. Mahadang nang lain aja mamarangi, manatak. Pian nang melihat pertama tahu keutamaannya, tatak bedahulu. Kitarakan pohon nang rabah tadi. Mun kawa maangkat sorangan, angkat. Patahi dan sebagainya. Wa rawal Baihaqi rahimahullah ta'ala an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anna rajulan ra'a fin naum qailan yaqulu lahu, "Basyir A'id bin Amr al-Muzani bil jannah." Falam yaf'al. Fa atahu fi tsaniyah falam yaf'al. Fa atahu fi tsalitsah falam yaf'al. Fa atahu fi rabi'ah faqala lahu, "Lima dzalik?" Qala, "Innahu la yulqi adzahu fi tariqil muslimin." Wa kana A'id radhiyallahu ta'ala anhu mimman baya'a tahta syajarah. Wa kana la yakhruj min darihi ma'un ila tariq, la min matarin wa la min ghairih. Wa kana idza mata lahu sannur ay qittun dafanahu fi darihi wa la yukhrijuhu ittiqa'a adzan nas. Allahu Akbar. Al-Imam Baihaqi meriwayatkan tentang seorang sahabat Nabi yang bernama A'id bin Amr. A'id bin Amr. Dikisahkan oleh Anas bin Malik, sahabat Nabi, Di zaman sahabat ada seorang laki-laki nang bermimpi. Di dalam mimpinya inya mendangar ucapan Basyir Aid bin Amr Al-Muzani bil jannah. Jadi ada orang sahabat Nabi jua, Allah takdirakan inya menjadi wasilah perantara habar. Di dalam mimpi orang sahabat ini tadi, sahabat Nabi jua, inya mendangar ada seruan, "Berilah kabar gembira pada Aid bin Amr Al-Muzani. Inya masuk surganya Allah kelak." Sahabat ini disuruhakan dalam mimpi, "Ikam kabarakan Aid bin Amr Al-Muzani masuk surga." Mimpi sakali mendangar kaya itu, "Ikam kabarakan Aid bin Amr Al-Muzani itu ahli surga." Bangun ya. Falam yaf'al, kada dikabarkannya. Mungkin kada ingat dan sebagainya. Fa'atahu fits tsaniyah, di malam yang lain guring, kaya itu pulang. Kabarkan Aid bin Amr Al-Muzani, inya masuk surga. Falam yaf'al, dua kali mimpi, balum jua inya kabarakan pada Aid dan yang lain. Yang ketiga mimpi lagi, sama, kabarkan Aid bin Amr Al-Muzani, inya masuk surga. Mimpi yang ketiga kaya itu pulang, kada jua digawinya. Kemudian mimpi yang keempat pulang. Sama, Basyir Aid bin Amr Al-Muzani bil jannah. Berikan kabar gembira bahwa Aid bin Amr Al-Muzani masuk surga. Setelah mimpi yang keempat, lalu inya bertanya balik, "Apa gerang sebabnya nih? Empat kali ulun ini disuruhakan mengabari Aid bin Amr masuk surga. Apa nang digawi Aid bin Amr nih sababnya?" Sekalinya dijawablah, "Innahu la yulqi adzahu fi tariqil muslimin." Sapanjang hidup Aid bin Amr itu kada pernah membuang sesuatu apapun di jalanan nang dipakai oleh orang-orang Islam. Kada pernah membuang sampah, membuang barang, membuang apapun di tengah jalan nang dipakai oleh umat Islam. Kada pernah sama sekali, entah sampah, entah batu, entah tanah kuning, kada pernah. Sehingga orang merasa terganggu melewati jalan tersebut, kada pernah inya kaya itu. Bahkan riwayat lain menyebut Aid bin Amr ini kana la yakhruj min darihi ma'un ila tariq, la min matarin wala min ghairihi. Saking berhati-hatinya Aid bin Amr tadi yang dapat kabar gembira penghuni sorga, sidin itu air apapun, baik dari dapur sidin, dari WC sidin, banyu dari rumah sidin sorang, atau cipratan hujan nang melewati atap rumah sidin, kada pernah banyu-banyu nang ada kaitannya lawan rumah sidin itu sampai merembes ke jalanan, kada pernah. Dijaga banar lah sidin. Baik banyu-banyu dalam rumah, WC, kada sembarangan nang bukahnya ke lain tu diperhatikan oleh sidin. Selokan ke mana bukah banyunya diperhatikan, sakira kada mengganggu orang-orang, kada mengganggu jalanan yang dipakai umat Islam. Bukan masalah dapur aja, banyu-banyu bebasuh, banyu-banyu WC, banyu bakas mandi, bukan itu aja. Sampai-sampai banyu hujan nang kana atap itu kan pasti mengalir tuh, menetes di ujung-ujung atap yang paling rendah, ya kada? Dijaga sidin supaya tetesan air dan aliran bakas hujan itu kada merembes sampai ke jalanan. Kaya apa caranya? Tabuk sidin, selokan dan sebagainya. Diakali supaya banyu tuh kada sampai merembes ke jalanan dipakai orang banyak. Itu aja kebiasaan sidin. Kada mau mengganggu jalan yang dipakai orang banyak. Ternyata Allah terima amal tersebut dan bahkan dikabari ikam penduduk surga. Kaya apa kita wahini? Berapa banyak wahini rumah bebarang, bukah banyu ke mana kada diitihi. Rembesan-rembesan dari kamar mandinya kada diperhatikan ke mana bukahnya. Tak ka wadah urang lah. Olah selokan gitu. Ada lagi membangun rumah, kada berpikir seandainya hujan, cipratan air hujan tuh tak ke rumah ke tetangganya, ke dindingnya, dindingnya kayu, merembes basah dinding. Kada berpikir ke situ. Wahini nang kaya itu. Mun bahari teliti sahabat-sahabat Nabi. Yang paling teliti banar yakni Aid bin Amr Al-Muzani. Ya tadi gara-gara teliti kada handak mengganggu urang sampai-sampai dapat kabar sidin ahli sorga. Bahkan di sini disebut wa kana idza mata lahu sannur ay qittun dafanahu fi darihi wa la yukhrijuhu ittiqa adzan nas. Sampai-sampai kucing peliharaan Aid bin Amr. Aid bin Amr Al-Muzani ini bisi kucing, baharaguan kucing. Kalau mati kucing haraguan sidin, sidin kada mangubur di mana-mana, kubur sidin tangah rumah. Dalam ruang lingkup rumah sidin dikubur. Kenapa? Supaya kada mengganggu urang banyak. Entah mengganggu dari segi bau, entah mengganggu karena takuyak tanah kemudian menjadi ada bekas-bekas nang teberojol, lalu kada rata lagi tanah. Intinya kalau kucing sidin sorang mati, sidin kubur tengah rumah sidin sorang. Ittiqa adzan nas, menghindari mengganggu orang banyak. Kayak itu. Ini kada, kucing mati timbai ke sungai. Larut ke batang urang, bau bangkai urang mencium. Kada memperhatikan nang kayak itu kita kadang. Siapa itu tadi? Aid bin Amr Al-Muzani radhiyallahu anhu. Seorang sahabat yang dapat kabar gembira dijamin masuk surga gara-gara betul-betul memperhatikan jalanan yang dipakai oleh umat Islam. Kayak apa caranya? Sidin kada handak mengganggu jalan yang dipakai umat Islam. Kada mau menyisakan sampah di tengah jalan. Kalau merusak jalan, dibaiki itu nah. Bertanggung jawab dan sebagainya. Terakhir, riwayat lain ada berkaitan jua tentang persendian yang kita bahas. Wa fi ba'di turuq Muslim, yusbih ala kulli sulama min ahadikum sadaqah. Fa kullu tasbihatin sadaqah, wa kullu tahmidatin sadaqah, wa kullu tahlilatin sadaqah, wa kullu takbiratin sadaqah, wa amrun bil ma'ruf sadaqah, wa nahyun 'anil munkar sadaqah, wa yujzi'u an dzalik rak'atani yarka'uhuma minad duha. Nah, ini ulun bahas pertemuan sebelumnya. Kita sudah mendengar ada keharusan kita bersedekah tiap persendian itu, saban hari. Nikmat persendian harus disedekahi dalam bentuk anjuran. Ada riwayat Imam Muslim, Nabi mengatakan, yujzi'u an dzalik rak'atani yarka'uhuma minad duha. Tertebuskan keharusan menyedekahi nikmat persendian dengan dua rakaat yang dikerjakan saat waktu duha. Artinya, kalau pian kada handak repot supaya dapat keutamaan bersedekah sebagai tebusan nikmat persendian, dua rakaat gawi sembahyang duha. Itu yujzi'u an dzalik. Itu sederajat dengan keharusan bersedekah menebus nikmat persendian. Dua rakaat ja duha saban hari, sudah am tuntung. Kayak apa, Bib, sembahyang duha itu? Waktunya dari setelah isyraq sampai sebelum duhur. Dari setelah isyraq, matahari sudah pina anu, tarang, setelah subuh sampai sebelum duhur, itu waktu duha. Jam 8, jam 9, afdol digawi. Dua rakaat ja digawi. Niatnya, usalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Tuntung am. Kayak apa caranya, Bib, apa nang dibaca? Yang penting Fatihah dan rukunnya dibaca. Dua rakaat duha digawi, tertebuslah keharusan bersedekah sebagai bentuk mensyukuri nikmat persendian tiap hari itu. Duha itu di samping sebagai tebusan atas nikmat persendian, jua bisa menjadi sebab lancarnya rejeki sembahyang duha itu. Pernah kita sampaikan sudah. Wa mimma jaa fi fadliha annaha tajlibu rizqa wa tanfil faqra. Wa annaha ta'dil indallah ta'ala hajjatan wa umratan mutaqabbalataini. Termasuk keutamaan sembahyang duha, Sembahyang duha itu menjadi sebab rezeki itu banyak. Tajlib, menarik akan rezeki. Magnet bagi rezeki sembahyang duha itu. Wa tanfil faqra, dan bisa jadi sabab menghilangkan kefakiran orang nang istiqamah sembahyang duha. Dan sembahyang duha itu di sisi Allah pahalanya menyamai satu kali haji dan umrah yang diterima. Ini riwayat di kitab sini. Masalahnya, sembahyang duha ini orang tertentu aja nang kawa menggawi. Maksudnya, Bib, apa? Banyak nang lalai kita. Karena waktu beraktivitas jam-jam itu, nang di kantor sibuk di kantor, ya lah. Nang mamantat panat habis mamantat, jam begawi. Jadi nafsu yang menolak untuk kita menggawi sembahyang duha kuat banar. Karena didukung aktivitas kesibukan kita tadi. Kalau pian manyampatakan duha dua rakaat, dapat keutamaan tebusan bentuk syukur kita nikmat persendian. Yang kedua, istiqamah sembahyang duha menjadi sabab magnet bagi rezeki, menghilangkan kefakiran, dan dapat pahala besar bagaikan haji dan umrah yang diterima oleh Allah. Masalahnya, jar ulun, nang manggawi sedikit. Jarang kita tegawi duha, orang awam khususnya lah. Apalagi nang sibuk-sibuk di perkantoran, apalagi nang di sekolahan. Lucut. Tapi alhamdulillah ada beberapa madrasah, sekolahan ini inisiatif guru-guru yang kuat keagamaan, mereka mengharuskan murid-muridnya di waktu istirahat sembahyang duha. Ada SMK di Tabalong, ulun lihat ada. Karena salah satu asatidnya memang ulama jua, lulusan Mesir. Sehingga diharuskan ketika sembahyang istirahat tuh ada istilah ibadah duha, tulakan buhannya bauduan ke langgar sembahyang duha dua rakaat. Karena keutamaannya luar biasa sembahyang duha tadi. Mudah-mudahan yang disampaikan hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan kita diistiqamahkan duduk di majelis ilmu demi menambah keilmuan kita, tahu mana nang bagus, tahu mana nang buruk. Kita tutup dengan membaca doa penutup majelis. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.